Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai, apa kabar semuanya? Kembali lagi dengan saya di Herbal Media Channel, di mana saya akan terus berbagi informasi seputar kesehatan herbal alami. Ya teman-teman, di sini saya akan berbagi pengalaman ya, bagaimana cara membuat resep alami ketika anak kita atau bayi kita sedang mengalami sakit demam. Dari pengalaman saya waktu anak saya masih bayi dan pertama sakit demam serta batuk pilek, istri saya waktu itu langsung panik, bingung dan gupek. Nah, saya ingat orang tua saya di kampung, kalau setiap ada anaknya yang sakit langsung dikasih ramuan ini, dan alhamdulillah langsung sembuh. Oke, simak terus video ini sampai habis ya. Dan jangan lupa like dan subscribe channel ini, serta nyalakan tombol lonceng di sebelahnya agar saya lebih bersemangat lagi memberikan informasi seputar kesehatan herbal alami. Yuk lanjut ya teman-teman. Di sini saya sudah siapkan dua bahan ya. Bahan yang pertama adalah bawang merah ini yang sudah saya kupas dan sudah saya cuci bersih. Bahan selanjutnya teman-teman, ini minyak kayu putih ya. Kalian bisa beli di warung, atau kalau memang gak ada dan khawatir kulit bayinya sensitif, bisa diganti dengan minyak makan atau minyak sayur. Oke teman-teman, langkahnya cukup simpel ya. Pertama, bawang yang sudah kita kupas dan kita cuci ini kita parut terlebih dahulu. Kalau misalkan teman-teman repot atau belum bisa marut, bisa juga teman-teman tumbuk ya, tapi harus dipastikan tempat numbuknya benar-benar bersih. Jangan sampai tempat yang kita pakai ini bekas cabai atau bekas yang lainnya. Ini khawatir akan membahayakan kulit pada bayi kita. Dan ini sebenarnya juga bisa kalian lakukan dengan cara dipotong-potong kecil-kecil ya. Oke, ini bawang merahnya udah saya parut dan hasilnya seperti ini ya. Nah, selanjutnya kita tambahkan minyak kayu putih beberapa tetes ya. Lalu kita aduk rata. Nah, ini minyak kayu putih juga kalau khawatir panas yang berlebihan, ini juga bisa diganti dengan minyak sayur. Oke, setelah ini baru kita balurkan ke badan bayi kita atau ke anak kita ya. Mulai dari perut bagian bawah ya, kemudian sampai ke atas. Nah, kemudian kita balurkan juga di bagian punggung ya, bagian punggung sama rata. Lakukan ini setiap hari 2 kali, pagi dan sore hari. Insya Allah demam, batuk, pilek pada bayi kita semua akan segera hilang. Oh iya teman-teman, kalau masih juga belum sembuh, teman-teman bisa juga membacakan doa dan membaca surat-surat pendek. Kalau saya biasanya saya bacakan surat Al-Fatihah, surat An-Nas, Al-Falaq, Al-Ikhlas. Setiap memulai surat disertai dengan ta'awudz. Lalu setelah itu membaca doa ketika bayi demam panas. Oke, sampai di sini dulu video saya kali ini. Jangan lupa like dan komen di bawah ini. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba di rumah ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.